Ha? Pohana su jeti. Pravilno. Ja, ti ga mi kar navrnemo te hodinega. Mame, Ja? svinska je zakon. Kaj rečeš, ide? Krčko, Ja. Pipika. morali dnes dati notri da nekaj drugo, ne? To pekorco. Dobro je bilo smo svinsko. Kaj? Koga bi dalo noter? Nekaj drugo, Koga bika? ki je bilo bez glasno. Makar telico. Telico? Što bi bilo dobro? Ja, kjera kurva šta se misli na mene, je pa sad ne vredi. Za mene vidi, Ja? će daš tega. Kjera kurva. Ej, pa da me jutro lahko za nove gledate, me lahko cukaj, pa to ne vredi. Ajde, bilo. Pete bilo. Dve bo. Dve bo. Evo. Kaj malo ljudje pune kozarca nimajo? Ja. Kaj malo sve nimajo? Kuži kristi. Kaj? Hvala lepa je napiše. Kje imaš ti telefon moj? Napiši, hvala lepa. Je kako pa ta umbega, meni Marija smo silo poslala. Ko bi te čuo telefon tu? Prije da su ti su bili, ne? Uvo, malo se pa.